Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu mencatat, selama tahun 2025 penyakit ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau mencapai 433 kasus. Kasus tertinggi terjadi di Kabupaten Bengkulu Tengah, dengan 391 ekor ternak terjangkit penyakit ngorok. Sementara di Kabupaten Bengkulu Selatan, Kaur, Bengkulu Utara, dan Kepahyang, rata-rata kasus tergolong rendah yakni berkisar 2 hingga 30 kasus. Tingginya kasus penyakit ngorok pada hewan ternak disebabkan tak sedikit warga yang membebas liarkan ternak mereka sehingga penularan cepat terjadi. Perkembangan saat ini memang kita masih melakukan antisipasi di lapangan ya, terutama kota yang masih ada yang dapat kita lakukan karena bagaimana juga kondisi kita memang karena ini dalam kondisi yang agak sulit ya, terutama anggaran untuk vaksinasi itu masih terbatas. Di saat ini kita lakukan pengobatan sesuai dengan stok yang ada pada kita. Di tengah merebaknya penyakit ngorok, ketersediaan vaksin di Bengkulu dilaporkan kosong, masih menunggu pengiriman dari Kementerian Pertanian. Bayazir Al-Rehan, Kompas TV Bengkulu.